Sam 145. David phatna la. Kumpipa aw ka Pathian, ka hon pahtawi dinga, na min tangtawn tangtawnin ka phat ding hi. Nitengin ka hon phat dinga, na min tangtawn tangtawnin ka phat ding hi. Toupa a thupia, nakpi taka phat ding ahi. A thupi dan suikhiak vual ahi kei hi. Suan khatin suan dang kiangah na thilhihte a phat sawnsawn dinga, na thilhih thupi takte a theisak ding hi. Nangmah pahtawina kilawm dan thupi tak leh na thillamdang hihte ka ngaihtuah ding hi. Miten na thilhih mulkimhuaite hat dan a gen ding ua, ken leng na thupi dan ka theisak sam ding hi. Na hoihna thupi tak a theih uh a gen ding ua, na diktatna nuamsa takin lain a sa ding uhi. Toupa mi hehpih thei, chitna a dim, lungnel, zahngaihna thupi tak nei ahi. Toupa bangkim tungah leng a hoih hi, a thilsiam tungah zahngaihnate a om hi. Toupa aw, na thilsiam tengin na kiangah kipahthu a hon hilh ding ua, mi siangthouten nang a hon phat ding uhi. Na gam thupi dan thu genin, na thilhihtheihna thu houlimnain a zang ding ua, mihing tate kianga thilhih thupi takte leh a gam kilawmna thupi dan theisak dingin. Na gam tangtawn gam ding ahi a, na thuneihna suan om sung tengin a om gige ding hi. Toupa a thute ah a muanhuai a, a nasepte ah deihsak a siam hi. Toupan a pukte a len gige a, kun kheukheu a omte a kaitang hi. Amau tengteng mit nang tungah a tu a, a hun takah na nek ding uh na pia hi. Na khut na zaka thilhing teng deih na hih taisak hi. Toupa lampi tengteng ah a dik a, Toupa lampi tengteng ah a dik a, a nasep peuhmah ah mi hehpih thei ahi. Toupa amah min lou tengteng kiangah a nai hi. Thudik a amah lou peuhmahte kiangah. Amah a laute deihlam a hih tangtung ding a, a kahna uh a za ding a, a hondam ding hi. Amah it tengteng Toupan a hawi a, himahleh migilou a hih mangthang ding. Toupa phatna ka kamin a gen ding a, sa tengtengin a min siangthou tangtawn tangtawnin phat uhen.